Is inniu lean wasage da fi quig, agus bidger gur chola tú de thuismathaí nó iriseoirí ar an televís I caint fadú da. A cadé theastaíonn agus cadé teag tarlú. Ahan óir, tag an Rialtas na héireann le chéile chun na planana atá acu de chaiteachas, cain agus dheasart a hacrú don bhliain siúgain. Bei ar an ara agadas Jack Chambers, agus an tara chaiteachas phoblaí agus acháige Pascal Donahue, cinsi a dhéanú faoin dóis fearr le harigad an stáit a chaithú. Is féidir le muoinú breise a thar fáil don chóras sláinte, idehas, t-eolas agus go leor rudaí táhairteacha eile. Foiinn an Rialtas an tarigad seo ó chain ícarí, sin gra dhaoine cos le de thuismathaí agus de bhúinteirí. Imlíana tá an Rialtas chun muoinú a thar fáil don níos mó na 1,500 cúntar riachtainna speisialta breise agus 350 rang riachtainna speisialta. Chomh maith le sin, bei an taille ar an chóras iompar phoblaí do dhaoine ága faoi 9 mbliana d'aois siar an aisce. De mbeadh tusa I d'ara Rialtas, cadé é a chaithe an tarigad seo. Gur scéal againn ag Nuacht Cúla4.com.